¿Notas que tu gato evita el contacto visual directo? En el mundo felino, mirarse fijamente es una señal de desafío o amenaza. Por eso los gatos prefieren parpadear lentamente o desviar la mirada para decir te quiero o estoy relajado. ¿Sabías que un parpadeo lento es como un abrazo gatuno? Prueba devolverle el parpadeo, puede fortalecer tu vínculo. Pero si te mira fijo, cuidado. Observa a tu menino y descifra su lenguaje. ¿Tu gato te da parpadeos de amor? Cuéntanos en los comentarios y suscríbete para más datos felinos.